Hi everyone, welcome to my channel. My name is Momo. こんにちは、Momo です。今日も What I Eat in a Day ビデオ、一日食べたものを全部紹介する動画を作っていきたいと思います。最近ハマってるものとかも紹介していきます。So as usual, I will be doing a What I Eat in a Day video and showing you everything I had for breakfast, lunch and dinner here in Europe. I hope you enjoy it and let's get started.朝はいつも通りモーニングスムージーで一日を始めました。So as usual, I started my day with a smoothie. 今日いつもと違うのは、アーモンドミルクを加えたということですね。はい、それくらいです。そしたら朝ごはんを作っていきます。今日は前日にサワードーの準備をして、朝は焼くだけだったので、サワードーのパンを焼きました。So for breakfast today, I am making French toast, and this is the sourdough that I baked. I prepared it last night, the day before, and then in the morning, I just took it out of the fridge and then put it in the oven and had like freshly baked bread. はい、そしたらこのサワードーを切ってフレンチトーストを作っていきます。最近サワードーでフレンチトーストを作るのにすごくハマっています。卵とアーモンドミルクとメープルシロップとかバニラエキスとあと、それぐらいかな?はい。を混ぜて、で、パンにつけていきます。ちなみに、サワードーで、フレンチトーストを作ると、サワードーのちょっと酸っぱさと、フレンチトーストの甘さがなんかミックスして、すごいいい感じになるので、ぜひ皆さんも作ってみてください。あったかいまま食べてもすごく美味しいんですけど、多めに作って、次の日に冷たい冷蔵庫から取り出したフレンチトーストを食べるのもすごく美味しいので、はい。たまに多めに作って、次の日にも食べてます。それもすごくおすすめなので、ぜひぜひやってみてください。はい。そしたらバターでフレンチトーストを炒めていきます。So I put some butter and then put the French toast. And you wanna make it burn a little bit? I don't know. Up to you. But yeah, I like to do that. And then flip it. And that's about it. So I like eating my French toast really warm, but I also like it cold as well. So sometimes I'll make a lot of it and then put it in the fridge and eat it the next day.Yeah, but today I'm just making it warm. And I'm topping some fruits, strawberries and bananas, but you can top it with whatever you like. Sometimes I'll make a berry sauce, or sometimes I'll just eat it plain, and sometimes with some chocolate sauce. はい、今日はいちごとバナナと一緒に食べていきます。その日の気分でトッピングは変えていきます。何もつけない時もある。ただメープルシロップの時もあるし、あとはチョコレートクリームをつける時もあるし、あとたまに、ベリーソースを自分で作ってトッピングする時もありますね。はい、その日の気分でトッピングは変えていきます。変えています。今日はいちごとバナナとメープルシロップと、あといつもトッピングしているのがシナモンですね。はい、シナモンすごく合うのでおすすめです。あと粉砂糖も今日はちょっと綺麗に見せるために、かけてみました。いつもはあんまり使ってないです。はい、そんな感じで今日のフレンチトーストは、の出来上がりです。最後にメープルシロップをさらにいっぱいかけて、出来上がりです。So I drizzled some maple syrup on top, and that is it. I highly recommend this. はい、そしたらお昼ご飯はこの間レストランで食べた、なんかパイナップルのライスヌードルの炒め物を、再現してみました。結構レストランに行って美味しいものを食べると家で再現することがすごく多いですね。レストランはいろんなインスピレーションをもらえるところなので、すごくおすすめです。あとは結構旦那の実家に帰るときにいろんな、ヨーロッパの料理を食べさせてもらってるので、そこでもたくさんのインスピレーションを受けることがすごく多いです。はい。Anyways, I'm chopping veggies today. まずは野菜を切っていきます。今日使うのはマッシュルーム、ズッキーニ、人参、パプリカ、玉ねぎ、小ネギと、あとパイナップルとかも使っていきます。はい。あとグリーンビーンズとフェネルも使っていきますね。最近フェネルにすごいハマっていて、フェネルを使った料理をよく作っています。So, I am making this like Asian rice noodle stir fry kind of thing today with pineapples, which is so weird because I used to hate pineapples in my food. I still hate it on pizza, but in like stir fries and stuff, I'm not so bothered by it anymore. Yeah, I don't know why. Maybe I just aged and, or maybe, I don't know. So maybe my taste buds changed.はい、昔はパイナップルとかが料理に入ってるとすごい嫌で、今でもなんかピザに乗ってるのはすごく嫌なんですけど、最近は結構なんか野菜炒めとかにパイナップル入っててもそこまで気にならなくなりました。なんででしょうね。なんか味覚が変わったのかもしれません。はい。ごま油をフライパンに敷いて、そしたらそこに玉ねぎとフェネルと小ネギの白い部分を入れて炒めたら、マッシュルームとグリーンビーンズと人参を加えていきます。で、最後にズッキーニとパプリカを加えていきます。パプリカ結構
最初の方に入れちゃうとふにゃふにゃになってあんまり好きじゃないので、私はパプリカのシャキシャキ感が残ってるのが好きなので、いつもパプリカを使うときは最後の方に入れるようにしています。はい、そしたらもうすぐで忘れちゃったんですけど、このパインを切っていきます。 So I'm chopping pineapples now. I don't know, this one was really really ripe and good. I ate the rest as like a snack and put a little bit of it in my stir fry. はい、ちょっとだけ、野菜炒めに使って残りはもうおやつとして食べました。はい、そしたら味付けは、本当に食べながらいろいろ変えてたんですけど、醤油と蜂蜜と生姜と、あとはナンプラーとオイスターソースを使いましたね。はい、あとはレモンを入れています。本当はライムの方がいいんですけど、ライムが家になかったので今日はレモンを使っています。あと最後にピーナッツバターをお水で少し溶かしたものを入れて混ぜています。 So I added some peanut butter, soy sauce, oyster sauce, fish sauce, and honey and ginger, and I'm adding the pineapples. はい、で最後にパイナップルを入れて少し炒めて甘さを出していきます。そしたら出来上がりです。ライスヌードルを下に敷いて、さっきのストーフライを上に乗せていきます。ライスヌードルごと一緒に混ぜてビーフみたいにしてもいいんですけど、はい、このレストランではなんかライスヌードルスがフレッシュに出てきたのですごいさっぱりしてたので、そういう作り方を今日はしています。大事なのは最後ミントを切って入れることです。 The most important ingredient here is the mint in the end. You want to top it with mint because it changes the flavor. It's so good. はい、そしたらこの間紹介したガーリックパウダーと、あとスリラッチャソースをかけています。ガーリックパウダー多分あともう少し、あと1週間ぐらい、割引コード聞くと思うので、興味ある方はぜひぜひ買ってみてください。はい、で最後、ごま油も少しだけライスヌードルに混ぜて一緒に食べました。 I drizzled some sesame oil on top and then had it and it was so delicious. はい、そしたらおやつは今日はチョコレートジェリーバーズを作っていきます。これ私大好きなレシピで、グルーテンフリーレシピーズのレシピ本に載ってるんですけど、これは本当に本当におすすめです。まあ、全部おすすめなんですけど、その中でも結構気に入ってるやつです。インスタをフォローしてくれてる方は知ってるかもしれないですけど、これ私夜寝るときに寝れなくって、ずっとなんかいろんなことを考えてたときに思いついたレシピなんですけど、で夜中起きて、作ってみてすごく美味しかった、夜中に作った思い出もたくさんあるレシピになっています。はい、チョコレートが大好きな方はすごく気に入ってくれると思います。デーツとかを使ってるし、なんだろう、砂糖とかを全く使ってないすごいヘルシーな、おやつになっているので、ぜひぜひ皆さんも作ってみてください。概要欄に電子レシピ本のリンクは貼っておきます。はい、夜ご飯は最近ハマってる、さつまいも料理ですね。さつまいものを最近よく使っています。日本のさつまいもとは見た目がちょっと違うかもしれないですけど、アメリカに住んでる方は分かるかな。sweet potatoes, yams とも言われてるんですけど、オレンジ色で、味は、まあ、日本のさつまいもほど美味しくないんですけど、私的にはお料理には日本のさつまいもよりも結構合うのかなっていうふうに思います。はい。これをシナモンとかガーリックパウダーとかクミンパウダーとカルダモンパウダーを、トッピングして、少しだけオリーブオイルをつけて、でオーブンに入れていきます。その間に他の野菜を切っていきます。ズッキーニとパプリカと玉ねぎとニンニクを今日は使いました。 So for dinner today I'm making this sweet potato dish. I've been obsessed with sweet potatoes. I don't know if you guys have tried the Japanese sweet potatoes, but they are so yummy. So yeah, I'm not the biggest fan of yams, these like orange ones, but still I feel like you're cooking with it, they're not that bad. Anyways, I added some coconut oil in my pan and then I'm sauteing the onions and then the rest of the veggies. はい、大事なのは野菜をじっくり炒めることなので、結構弱火でじっくりココナッツオイルで、玉ねぎとズッキーニとパプリカと、あとはチリとパクチーを加えました。を炒めていきます。そしたらここに、クミンパウダーとカルダモンパウダーを入れて混ぜていったら、トマト缶とひよこ豆を入れて、あとは自家製野菜ブロスも入れました。野菜ブロスの作り方はクッキングトモモのレシピも入っています。もう野菜ブロスは本当になんか全ての料理に使っているので、よく作って、常に冷蔵庫にストックしています。はい、そしたら、20分ぐらい煮込んだら、最後にグリーンピースとさっきオーブンに入れたスイートポテト、さつまいも入れて混ぜたら出来上がりです。So I added a little bit of green peas in the end and the sweet potatoes that were in the oven. And that is it!
はい、そしたらサラダも作っていきます。今日はフェルドサラダですね。旦那が教えてくれたすごい簡単なドイツのサラダなのかなを作っていきます。オレンジを使ったすごい美味しいサラダです。すごいシンプルで、きゅうりと小ネギとオレンジとフェルドサラダしか使ってないです。はい、そんな感じです。何と一緒に食べるか、ご飯と一緒に食べるかすごい悩んだんですけど、でもなんか最近結構パンをすごい食べてるので、ご飯にしました。なので今日は、さっきのさつまいもの煮込みをご飯の上にトッピングして食べましたね。はい、so I'm making an orange felt salad here. This is a salad that my husband taught me. I feel like it's a German salad. I'm not really sure. But yeah, I love it. And like I said, normally I don't really like oranges in my salad, butLike recently I've been getting used to it, or the past few years I've kind of really liked it. Anyways, so I'm topping that sweet potato stew, on rice, and that is it. あとは自分で作ったクリームチーズも乗せてみます。クリームチーズとかケチャップとかスイートチリソースとかもいつも自分で作ってるんですけど、レシピに興味ある方はクッキングトモモのレシピもチェックしてみてください。はい、あとはパクチーを最後トッピングして出来上がりです。スイートポテトの煮込んだもの。と、サラダとご飯でした。そんな感じで今日の What I Eat in a Day video はこれで以上です。Thank you so much for watching. I hope you enjoyed it and I will see you in my next video. Bye guys!